Изоляция тахсыта. Тыынча тоҕус сүрбе биир сыллаах дьыл сайыныгар большевик партия саха сэрэнээҕи салаатыгар секретаринен кэлбитэ Георгий Лебедев диэн киһи. ЧК суукка председателинен анаммыта урку алтан тимир үлэһэтэ. Андрей Агеев диэн киһи. Бу сайыннааҕы үлэҕэ саха большевиктара биир улахан политическай алҕастаахтар улууһу нэһилээги хайыталаһыы баайы Тойото хаайыы. Ол алҕасаһыыта диэн буолар бүтүн большевик партия онус мунньаҕар ууру уурбута. Үөһэттэн приказ биэрэн баайы кулааҕы кытта мөккүөр урайахтаах, аны мантан ыла кооперация күүһүнэн, государство эргиэнин күүһүнэн, советскай үлэ сабыдыалынан үлэһит жадаҥа күүстэрин бу үөһэ ыйыллыбыт тэрилтэлэргэ холбоон, тэрилтэ хаһаайыстыба күүһүнэн суох гынарга мөккүһүөх тустаахпыт диэн. Ол туһунан саха народугар автономия кэлэр үлэтин үлэлээн бараммыт, улахан округка бу вопроска үлэһит народ санаатын түммэдэхпит, арай кыра соҕус үлэ тахсыбыта өлүөхүмэ эрэ округар. Ити таһынан кылаас хайдыһыытын сокуона харбаабыта маҥнайгы күннэргэ саха үөрэхтээхтэрин учуталлары, уонна ыал ортолорун советскай дьаһалы өйдөөбөтөх кыра дьоннору. Бу күннэргэ улууска нэһилиэккэ саҥа экономическай политика, автономия туһунан киэҥ үлэ тахсыбыта. Олохтоох народ истэн билбитэ буоллар маҥнайгы восстание народу бүтүннүүтүн харбыы кэҥиэ суох этэ. Онон баайы баччалыыр, кулааҕы кумалыыр политика, икки саамы улахан төрүт вопростары народ хараҕыттан күлүктээн үтүрэйэн кэбиспитэ. Ол алҕас этэ. Аҕыйах онон баран изоляция сокуонун мөлтөттөҕө сөп болсу диэн саха үлэһит трудовой интеллигенциятын хаайбат туппат быһаарыы тахсыбыта. Ол да быһаарыы тахсыыта саамай сөпкө, онон күрэбил элбиэҕэ тохтообута. Партия областагы комитетин уурутунан миигин өлүөхүмэттэн төттөрүн ырбыттара саха автономиятын туһунан үлэлиир комиссияга үлэлэтэ. Ону сөбүлээммин кэлиэх буолан дьыалабын туттарыахпар диэри Максим Аммосовы Москвага ыытарга, миигин саха губерниятын ревкомугар председателинен анырга обком саҥа ууру таһаарбыт эбит. ЧК председателя Агеев Оюнускай автономия комиссиясын үлэлиирин сөбүлээбэппин, олус бу вопрос туһунан наһаалаабыт киһи, онон кинини эрэниэххэ сатаммат диэн. Онон кэлээт бу бюро бүтүннүүт санаата маннык буолан атын үлэҕэ ыыппыккыт, итэҕэттэрбэт эрэлэ суох буолан баран атын үлэҕэ улахан үлэҕэ барбаппын диэн ревком председателя буоларбыттан апкаастанан кэбиспитим. Ол биремэҕэ дьиҥэр былааһы үс эрэ киһи илиитигэр тутан олорор этилэр. Агеев, Козлов, Лебедев буоланнар. Ол аккаастаабыппар ити бюро санаата болбатах. Соҕото Агеев эппиттыла, бюро эйигин итэҕэйэр эрэнэр буолан, ревкомга председателинен турурар диэн эппиттэрэ. Онон ревкомга киирэн үлэлээтим. Автономия бырайыагын, комиссариаттар балыһыанньаларын республика төрүт сокуонун, конституцияны бэлэмнии буол. Онон күһүн изоляция сокуону тахсарын кытта айдаан, баайдар, үөрэхтээхтэр күрүүллэрэ элбээн барда. Күрээбит офицердар нелькааҥҥа бараннар табаардаах борохуоту тутаннар ол үбүнэн табаарынан бандьыттара хомуйбутунан бардылар. Дьэ түрүбүөгэлээх күннэр буолан бардылар, күрөөйэх офицердар тахсан иһэннэр аммаҕа, bii amma ревкомун хаайа сылдьыбыт Зетгенизовка тохтоон ат хомуттаран барбыттар. Бу дьон Якутскай диэки барбатылар, илин түһэнэрэллэр, эккэрэтиэххэ дуу, күрүүр дьон быһыыта быһылаахтар диэбиттэр ревком үлэһэттэрэ, ону байыанный сууттан ыйаахтаах улахан тойоттор, итэҕэллээх дьон диэн кыһамматах, куоракка тыллыы да барбатах. Кэннилэриттэн кэнники эккэрэтэн тахсыбыт этэрээт, Эмельянов этэрээтэ. Күн сиригэр биирдэ киирэн ытылаһан баран төннөн кэлэ турбут. Кыһыл этэрээт күнүс киирэн ытылаһа сылдьыбыт, дьонун үксүн аһаҕас көстө турар сиринэн киллэрбит, онон бадьыктар куска тыылыр курдук ытылаабыттар. Ол кыргыһыыга элбүтэ Москвага Свердлов үрдүк оскуолатыгар үөрэммит прибылыах диэн нам улууһун киһитэ. Туохта ас бэлэмэ суох аҕыйах бандьыыты хаайан олорон саба баттаабыт буоллар, уокка буораҕа куппук курдук маҥнайгы восстание өрө күүрэн тахсыа суох этэ, дьон кэчэнэ туттуна түһүөх этилэр.